Toi mor báin ól, arekkán añárar Arkanor hóbor, zibá niki añárar freedom fighter, ARSA r group or ekkán mani ki update, uggwá bái añáre diyé, onora yó taakid goriba, hóbor hísabe hoó zadde. Toi edin uggwá zibá niki maramari óiye, héçe añárar kuccu báiyainde gasór uore uggwá speaker, endilla speaker asé de, uggwá speaker gasór uore diyé, awas zehón der, uitará aiyóre ambush or garattú nili firing cúru goijjé. Zedún iyót mara aiccé, hédunore zobordos maijjé hoódde yián fúna giyé, lekin yián उठो, ऐ मेरे रोहिंग्या भाई, अब डरना नहीं। ये आखिरी लड़ाई है, अब पीछे हटना नहीं। ARSA जिंदाबाद, अब इंसाफ होगा। ARSA जिंदाबाद, ये जुल्म खत्म होगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Allah pakor behénta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar muúntu aziya kuccu zoruri hóbor loiyóre cúmar óilam live ot mare. Te hás gorí ere ehón mamala soler de hísabe Iran edde Russia r, ehón zara Middle East or hóbor olla intezar gorí táikko, fura duniya, añárar koum buli no, fura duniya ehón aziyar faisalar uzu diyan di táikke, kuccuye jong óibo de ibáre fosón no gore, ar kuccuye jong no óibo de yiánore fosón gore. Te ehón dui rohomor manúic, bec rohomor maincé jongore fosón no gore uá. Te diplomacy loiyóre zodi agore zodi hotábattára loiyóre mosola hól gorí fare de óile, duno torofattí luksán yó nor, sorkari yó luksán nor, public yó luksán nor. Te añí foila cúrur mare onorar agote hóbor hoi diyum, yar fore te añí last ot mare kuccu cómoi faile join ot mare onorare mouka diya zaibo incállah. Sual gorí bile agote kuccu añí zoruri hóbor onorar agote ere collect goijjí de kuccu hóbor iín agote añí zanai di. Toi sóiyi rasta óiye de ibá direct live ot mare buzai don. Toi fore inte edit gorí bade YouTube ot mare tuli farir uá. Ehón goda háliya hoilam añí live ot, de hár zone fafan onora share goriba. Toi arekkán hotá, ze báinde ere gift maro, onora gift wagera no mariyo. Kiyólla, ere sirif Allar waste koumore sóiyi hóbor, koumore kuccu mane ki cómoi di sobala salilla buriyóre kuccu nize yó faida hásil goríyum, Allar waste hoiyum, onora yó faida hásil goriba. Gift wagera ze niki fucá hori onora ere maror, Romzanor mouka loiyóre ehón Romzan mac, mubarek mac aiyóre foóñser goi. Toi gorib guruba ókkolore onora gift igin, onora uggwá iftari, ek mane ki uggwá khajur, yato ek botol corbot, iín di faro. Toi iínor mare ajor beci beci asé. Toi iínor cánor mare incállah Romzanor mare Allaye hayate basa raké de óile onorare time to time rozar fozilot, nofol iyar fozilot, forosor fozilot incállah hoó zaibo. Toi uggwá hoito somot duwa. Gift wagera onora muhabbot gorí maror, lekin añí focus no gorí uá. TikTok wagera mare añí sirif live hoiyóre zaigi, kúliyóre añátte saibilla cómoi no táke. Toi fucágin, onorar fucágin bekar ói zaibo goi. Toi yián hoito mone hoór. Ere buri no, onora dayalu báiyain, duk mehénnot goríyóre fode fucá ókkol onora oinno match ókkolor mare, ehón oinno oinno zaga ókkolor mare onora zin gift ókkol maror, iín Allar waste no mariyo. Iín onora yián buziba de ki tuáñr hók, tuáñr mehénnotor fucá, halali fucá, halali zagat mare estemal goró, harami zagat mare estemal no goijjó. Ziyán tuáñlla nur bonibo, sodka ye jariya bonibo. Toi yián hoito mone hoór mor báiyain ól, hár zagattí basiba. Ebbare onottí zorurot no lager de gift igin, onor family ókkol, onor bafor gucthí, mar gucthí, onor bibir gucthí, bout asé zin hajot monot. Wokto ibá mare tará, tarátte beci zorurot. Bas, yián hoito mone hoór. Te ehón añára hóbor cúru goríyum, hóbor cúru goríyum de foila cúrur mazé añí onoráre Iran edde Amerikanor dormiyanor mazé Omanot ziba cukkubaror din meeting óibo, meeting iba mukammol aziya first round ói giyói. First round or mazé takriban 1.5 gonta foijjonto Iranor foreign minister Abbas Araghchi mane ki nuclear or canor mazé asól to, deal iba ódde kiyólla buli ódde óile zodi deal ibar mazé, deal iba foila cúrur mazé deal loiyóre hono baza naiya. Añí goda háliya yó hoibálla mouka no fai, aziya onoráre incállah, buzáibálla kucíc goríyum. To ehón filhál ki buli hoile zodi, deal iba óiye de wajá ki de yián añárattú sinam foribó, yar fore te añára buzi fariyum de. Foila to Iranor mazé sirif ki goijjé de, Iranor mazé protest óiye, mal samana dam uri zagonor zoriya, civilians ókkol road ot mazé. 100 mane ki Irani civilians mori giyói protest ot mazé. Ehón turon Amerikane hóde lekin añára aiyír modot goríbálla Iranor public ore. Iranor sorkarore no, public ore modot goittó aiyír, en hoiyére Amerikane apuna mane ki power dahá cúru goijjé. To 100 ottú tai aijjó galor uore jong. 100 ottú tai takriban 3000 or uore foijjonto diya giyói manúic, mori giyói de. Tarfore yó Amerikanor fura toiyari tainat goronor fore yó mari no fare. To Amerikan hono deal loi hono baza naiya, civilians or hodún mamala ya. Kiyólla héçe onora hoi faro, CIA asé, Mossad asé, aró bibinno jasus ókkol asé. Zine, zin jasus ókkol asé, ine ki goijjé? Am mane ki civilians or bútore goli ore civilians ókkol mari félaiye. Toi tarar hátor mazé, civilians ókkolor hátor mazé oska di bade hátiyar ókkol diye, civilians ókkole ki goijjé? Mosjid ókkol, Kurane Pak ókkol, beca beci behormoti ókkol goijjé. Toi há, civilians ottú right asé protest goríbálla, danga fasad goríbálla no. Sorkaror monti protest gorí faribó, fottí zonor uore hók asé. Lekin ekkán ciz, yián mazé mamala iba cúru óiye de hálloi civilians loiyóre. Last ot mazé hoçé giyói giya? Omanot foijjonto foila Turkit mazé, Turkir gán to reject gorí félaiye Irane, añára Turkit mazé no goríyum. Toi Turkit mazé añára meeting iba no goríyum, meeting iba añára hotá hoiyum de hoçé Omanot. Toi Amerikane foila yián mazé inkar gorer, ódode amatta te mani, mainne uwa. Toi hísafe aziya cukkubaror din dunu zone meeting óiye. Ere ek torofa óiye de civilians or uore. 800 maincóre fáñsi no de yiánolla Iranore añára hamla no gorír hone hoiyé de Amerikanor Donald Trump e hoiyé de. Mane, lekin Irane hoddin bade elan goijjé de ki añára fáñsi to honíkkare no di ar honíkkare añára mafi kette diyum. Clear gorí di. Toi ite to mone hoó de híndilla misá hotár uore misá hotá hoó. Kiyólla misá hotá hoó de hodún manúic asé. Misá hotá sára háñsa hotá hoilé gom no lage, ar misá hotá hoilé tarattú gom lage. Toi Donald Trump e fura kuwot, fura tainat goijjé Middle East ot, Middle East ot tainat gorí bade meeting ibar mazé foila hangama goijjé, añára no zaiyum, eçé be hotá hoiyum de, ódode American mainne. Toi baharhal aziya ódode tara hotá hoiyé, hotá soille de sirif ekkán, ziba niki nuclear or babote. Iranor foreign minister e ziba niki Omanor foreign minister loiyóre Muscat ot mazé, Darulot, capital ot mazé, rajdhanit mazé riya, Oman, Muscat hoó de zaga yiánot. Clear hoi diye, añára hotá hoiyum de diplomacy ba, dunu torofatte hotá solibo de. Sirif nuclear or canor mazé. Nuclear bilkul no banaiyum añára, yiánor canot hotá solibo de. Eçé ar hono yián no hoó de ki uranium ore hono third country re don foribo, dosanare don foribo, destroy gorí felan foribo, 0% goran foribo, inor canor mazé hono hotá nai. Añí goda háliya hoilam onorare Israelor hínti Wefkot zehón giyat mazé foóñicce Americanot, ite itar proposal ziyán asé, yiánore zaiyóre diyé goi, héçe ki ki corot ókkol add goijjé, sangathan ókkolore hátiyar di no faribo, Hamas asé, Hezbollah asé, Houthis asé, inore hátiyar di no faribó. Dusára nombor mazé, mane ki, zin niki dure, zin niki range dure foijjonto 2-3 házar foijjonto kilomitar mari fare de híndilla ballistic missile ókkol banai no faribó. Te ar tin nombor mazé nuclear banai no faribó. Onora ekkán ciz ekkán asé, añára buzí saiyó. Yar 12 dinna jong ibár mazé cúru Amerikane goijjé Israel loi miliyóre nuclear facility mazé Asfahan zaga inon mari destroy gorí félaiye, hótom gorí félaiye. Mane Amerikanor White House ot mazé Donald Trump óite tar foreign minister óite beggúne aiyóre ki safai diye, añára Iranor uranium ore ki gorí félaiye, nuclear or facility re toba gorí félaiye. To acanok tui ek time mazé hoiyé de toba óiye goi hoór, iya amma to hoó de ki Irane nuclear or deal or cánor mazé hoto hoibi hoór. Onora buzí faror itar mamala. Ere bútore iín óilde beggún bahana. Motamuti ekkán hotá, hotá yián óilde ki? Hotá yián óilde sirif Donald Trump ottí Venezuelar telor uore zendilla gasor uore nozor foijjé, héndilla Iranor telor uore nozor foijjé. Iranor mazé tará saádde íbare, íte kamiyabi no, hár rohomor try gorí saiyé, regime change goitto saiyé, kamiyabi no. No buzó? Shah Reza bare aníbilla ere saiyé, kamiyabi no. Taré to Iran thíyaye fosón no goré. Lekin kamiyabi no, last or mazé ódode gorí gari ek time mazé te hoiyé de ki Iranor nuclear or facility añára hótom gorí félaiyi, te nize bade duniyar muúntu aiyóre hoiyé. Ziyánor mazé takriban 100 millionor uore maincé saiyé. Mor báinor. Anyway, toi filhal Iranor foreign minister e hotá sola diyé, hotá sola diyé de ere foilla ronor mazé, ói añárar nuclear bilkul no banaiyum, yiánor babote hotá soille. Toi duiyanor babote hotá solibo hoiyé de. Ekkán óilde nuclear or cánot, ar ekkán óilde ze niki sanction ókkol lagaiyé Iranor uore, inor cánor mazé, Maskator mazé, Omanor darulor mazé, e sirif duiyan cizor babote hotá solibo de. Ere bútore ekkán ógiyoi goi nuclear babote. Zin theça sobal ókkol diyé Israelor torfótti, inor mazé atkile atkit fare. Kiyólla buzí no farer ciz ikin. Politics buzón beci muckil, mor báinor. Siyasot duniyar mazé goijjé, ze siyasot goré teyó no buzé. No buzó, siyasotor mazé ki nai? Limit nai. Beci hótornak ciz siyasot hoó de ikin. Ehón Americanor torfótti first round ói giyói, óite fare añí live ibá furaite furaite second round ói ailait fare. To aziyar bútore final faisala ói zaibói. Agar zodi mainné dunú zonor torfótti, corot to mainné, thík asé, jong hótom ói zaibói, jong no óibo. Lekin iyón mazé Americane hoó de ki misailor ki range homan foribó. Irane hoó de iyanor babote hotá dun hoiyum tolloi. Irane yó apuna ziddit mare. Americane yó apuna ziddit. Americane babe de Israelolla kiyólla añí mane ki fura Middle East ot mare oin gorí ditam. Toi Arafot mare to ekkán uddá no basibo. Arafore maribo de no, matta onora no buziba. Kuccu bái inde. Arafot zin niki Americanor base ókkol asé, Americanor adda ókkol asé, iginot mare maribo. Toi zobin har? Arafor. Toi iyanolla buli ore fura Middle East ot mare jong cidi zaibo iyan Donald Trump yó buze. Uite to foille ekbar hodún fuisa hóroca gora bái, hodún tobai gora bái, 12 dinna jongot mare. Aziya Netanyahu ye ki hoór? Hoó de agar American sára yó añára hamla gorí fari, hare? Iranore. Netanyahu. Lekin ite gal mare de. Bormar koum sára Rohingyar uore zulum gorí no fare Mog bagi. Ebar mare no faijje. Kiyólla hín hodún tarar plan. Tara uggwá bútore Bároti lage dua. Toi hár boktot mare. Arob ókkole yó dhorar jong ibá zodi óde óile Israelor bacaolla buli American hámica táke. Toi Qatarot mare, mane onora sono, hono ekkán inform gora sára hamla goron Qataror base ot mare, base ot mare no direct, indala mane ki headquarter ot Hamasor delegation zaiyóre foóñiccé goi de. Ziyán mare American muúntu tiyai mafi maga bái hátam gorí di. Toi yíanolla buli Arob ókkole dhorar. Lekin ehón dilcasp duwá ducmon ek tebolot mare boi hotá hon, masala yían hoddúr óibo. Agar ite itar demand or uore kara ói táke, uite uitar demand or uore kara ói táke. Americane hoó de ki, mane ki, range homa féla, ballistic missile or uranium ore zero gorí féla. Toi Irane hoódde ki, añárar right, añárar iínor cánot hotá dó no hoiyum. Kiyólla yar age tío Iranor uore Irakore estemal gorá bái Amerikane. 8 bosór foijjonto jong, íba lamba jong, onorattú to kiyal asé, zara hóbor hóbori fúno, history sino de báiyain. 8 bosór foijjonto 50% or hásé Shia asé. Toi tara najayez faida tule dóde, West country r maincé tule diri. Toi Supreme Leader aziya arekkán hotá, ziba US or Foreign Minister asé, ite hoódde, Ayatollah Khamenei hoódde Supreme Leader iba honó dille añára mane ki hotá hoito saile hotá añárar loi hoito no asé. Toi yián ammare íbaye nize baze, onora buzíso. Russia r Putin óite, China r Xi Jinping óite, North Korea r endilla Kim Jong óite, aró mane ki Israel or Defense Minister foijjonto do Iran or Supreme Leader loi dola no do honikkan. Lekin Supreme Leader e nize kúli mana gorí diye de. American loi añí hono halot ammare hotá hoó no de. Kiyólla Iran ore toba gorí félaiye de hone? American. Mariyóre toba goijjé de no, sanction ókkol lagaiye, tariff ókkol lagaiye. Dollar 1 tiya, dollar 1 tiyan mare Iran or 42,000 tiya. Hoddúr hom só onora tiya. Bout duk goríyore besara ókkole eddúr foijjonto uçí aiccé. Obamar boktot mariyo ziba deal goijjé, tariff ókkol homai, lekin añára uranium ore use gorí de sirif light or lai. Donald Trump uçí boi táke 18 mare, 2018, ite uçí matar uitar deal ore hátom gorí félaiye Obama. Iya ódde arekbar ite aiyóre foóñiccé ge Donald Trump 2025 ot. Iya matar cúru goijjé. Te mor bái enol, italla Supreme Leader e dola óito no sádde itara de. Kiyólla ducmonore hone munti bogara baibo. Lekin Iran or aziya fúnanit mare Iran sirif hotá hoibálla giyé de, há, ziín niki añára missile ókkol dir hoóir, thík asé, yiánor cánot mare hotá hoiyum, Hamas asé, Houthis asé, yiánor cánot hotá hoiyum. Yián dusara nuclear or cánot mare. Duniyan zodi turar hotá añára maniyum, añárar hotá turattí manan foribó, turattí ki goran foribó? Ziín añárar uore tariff ókkol lagaiyot, ziín añárar uore mane ki, ki hoó, sanction ókkol lagaiyot, iín hátan foribó deal. Khuda nasta Allah no gorók, añí ehón yó dua goijjí. Jong no óibálla. Zara jongot mare asé, jongot aiccé, tará hoi fare dua. Rahamotor mac aiyóre foóñiccé goi. Mor bái enol. Te Allah ye hefazot gorók. Agar khuda nasta jong zodi ógiyó goi, sirif janda don foredde háte Donald Trump ottí. Donald Trump e idugun hátiyar tenat goronor fore dó aijjó foijjonto dó dilor mare sukun di no fare. Kiyólla? Donald Trump e goredde harkat iyattú boro dui guna Iran e gorer. Aziya yó Iranor bútore Donald Trump e uçé tebulor mare hotá yó hobar, ere amatta Iranor bútore zedún Americanor citizen ala asó, onora beggúne ki goró? Kucú bái inde join magodde óile sobor goriba, añí hóbor finish goriba de, onorare incállah cumar goriyum. Tella zoruri hóbor de hísafe, ere añí honikkare joinot mare noloir. Te yián mare mind no goriba, mor bái enol. Tar video iba ere saat diba, indiyo sai fariba. Zaratte ham asé, ham goró, ham zorurot. Namaz Allah pakor hukumore thaimor uore adai goró, fañs wokto namaz gán foriba, har halotor mare halali guzara goriba. Allah añáre óite onorare óite toufik enayet formok. Hóbor hóbori hodin to aibo zaibo indala wa. Ta YouTube ot dile hénti onora sai fariba. Toi mor bái enol, yar fore te añára, ziba niki ehón filhal Iranor bútore Americanor torfóttu elan goredde ki, uçé tebulot mare hotá hobar yó, ere hoódde zedún Americanor nagorik asé, citizen asé, kitab asé, tuáñra joldi mobailot mare charger bolo, charge dalo, dali joldi nili zogói, atorofor border táke dóile. In dhomki. Lekin Iran yó hom no. Iran hoódde ki, hoódde tebulot hotá hoibo de ibále añára loi hono baza nai. Añárar has añára sóbar foijjonto Irane test gori saiye Iranor hátiyar ore, misal ókkol. Iran fura mane ki toiyarit, lekin foilla ziba niki añára Thebolot hotá hoiyé dé 12 dinna zongot mare, unti aiyóre mari diyé gái diriya. Lekin Abbas Arakchi zaibar agotí clear gorí di. Foilla goijjílam de golti be ibar no gorí nara. Ducmon yián no táribi de ki juwafi karwait mare olfo gorí diya zaibo, hén no táribi. Foilla loi yá loi zodi compare gore dóile, ebaror gotó limit no tákibo. Fura Arab foijjonto da onot mare zolibo. Mane ki? Middle East ore jahannam banai felaibo, en hoitte san. Toi filhal dusra round to hotá soler. American arek torof añí buzi no fari de, American zodi agor zodi hamla zodi goitto saá dóile, fura kuwot zukanor fore yó hamla no gorer, yián ekkán. Agor zodi hamla goijjé dóileyo, 125 cán foijjonto F-35 fighter jet, ziyáne guñça ekkán ekkán farare toba gorí felan. Fura mane ki, Middle East ot mare zaga fo zagat fura felaiye America. 50,000 goda háliya hoilam de, aró baraiye hoódde fúna asé. Sainik ókkol. Edúgún kuwot ónor fore yó lekin jiker nai. Há goda háliya yó hoiye honorare. Hátiyar tákon, yián bahaduri no. Hátiyar estemal gorí bile jiker tákon beci bahaduri. Yián hoiye de bahaduri ciz. Toi ehón filhal Iran apna toiyari mare, American apna toiyari. Dunuzon zeddin mariyo, dunuzon tebolor bare hotá soler. Lekin Omanot zaibar agoti tinnan dece Iranor fóti kula sát diye. Ekkán óiye de Cina, ekkán óiye de Russia, ekkán óiye de Turki. Erdogan, ziba naki foreign minister, prime minister. Cinaye hoódde ki, Iranotte right asé, Iranor hók asé, uranium. Yián sarasol gol. Lekin Cinaye zubane hoódde no. Cina ehón fañsúwa bar, fañs bar foijjonto kago jaáñs loi ful hátiyar Iranot mare foóñsaiye. Almost receive goijjé óiye goi. Russiaye ki hoór? UN ot mare. Lekin ziyánor notija, Americane zodi agar Iranor uore zodi hamla goijjé dóile, yiánor notija beci boddo óibo, mane ki, fura Middle East ot mare on cai zaibo goi, duniyar mare bazar gorom ói zaibo. Iranor aziya IRGC r zin niki group ókkol asé, cóñçotti cóñço boddo, hár zone boddo boddo hoódde tará hotá. Agar zodi ducmone zodi maijjé dóile, lekin añára Hormuz ziba asé, ibare saf gorí sare mikati ki gorí felaibo, control gorí felaibo. Dine dine onora hoi feliba, oin zolibo malor dam. Buzó? Irane hone jong sadde no, Americane jong sadde. Americanotte nozor fori giyé duwa Iranor telor kuar uore. Buzó? Edún sanction laganor fore yó fet no boredde. Buzó to? Te aziya Venezuelare gorí faijjé de híndilla ere gorí faribo buli taijjé duwa. Tale forok, mor bái. Jigar hoódde yián beci boro jinis. Ehón filhal itara tini dece kuli open support goijjé. Erdogane yó de deal zehón cancel ói giyé goi Istanbulot mare, joldi kucíc goijjé deal wapes óibilla. Arob ókkol dura durit mara asé mor báin ól. Añára onora to sirif hóbor hísabe hoiddi, hóbor hísabe fúniddi. Itara beci mane ki mehnotot mara asé. Allah kamiyabi gorok. Kiyólla sorkar hono hámica hono táibo de hén no. Sorkar tar hayat zetodin asé, rizik zetodin asé, etodin tái faribo deri, yar fotte za kom foribo. Hono ita hono permanent tái faribo hén no. Toi ya zalim ókkole zalimi gorer deri, hodin tái faribo. Toi arekkán hóbor iyan mare añí onorare hoi di sate sate, Turkit mare duizon jasusore, Israilor jasus duizonore dóijje de yián zana zar aziya Istanbul news ot mare, Turkir news ot. Arekkán hóbor óiye de, Israile ehón cabinet room or bútore goli meeting gorer de ki, Egypt toiyarit mare military drill gorer Egypt. Kiyólla Turki zehón goille, Turki loi zehón, Egypt loi zehón uggwá óiya, uitate fet hoórar. Siriyan mare dikko Kurdish 15 bosór foijjonto óiye honikka nilai no fare. Basharor hátot mara accíl de boktot hókumot. Íte zai mottor ehón Muhammad Julanir thaimot íte hono kessú gorí fare de no, íte doni mikká baza. Turkir fous ókkole mari ekkuare dafa baiye tará. Zaga foijjonto dahali gorí diya baiye. Kucú kucú zagat mara asé. Toi ISIS ziín niki atangobadi group ókkol hoó. Toi anyway, toi cis iín óilde mor báin ól, ek torofa Israile nize bahana tuaddu. Te hoódde ki, dugun dangar fozza tor gujja dua Netanyahu. Sáte sáte onorare arekkán añí zanai di. Godo háliya Rafar border ottí Israil ókkole hánnasun Gaza ókkolor zobinoré mane ki kobza gorí bilai dar goi. Házar 1500 manúic. Tarár irada hondilla háraf. Duniyai pressure dibo buli toratori border or mare fous, IDF fous ókkolore ki goijje, tainat goijje. Duniyare mane ki dahá diriya. Ítara najayez kobza goijje duwa zobin. Añára onorar gór barire zendilla kobza gorí félaiye Mog bagiye. Toi endilla ítara yó endilla gorér duwa. Toi mor báin ól, arekkán añárar Arkanor hóbor, ziba niki añárar freedom fighter, ARS or group or ekkán mane ki update, uggwá bái añáre diye, onora yó taakid goriba, hóbor hísabe hoó zadde. Toi edin uggwá ziba niki maramari óiye, héçe añárar kuccu báinde gasor uore uggwá speaker, endilla speaker asé de, uggwá speaker gasor uore diye, awaz zehón der, ítara aiyóre ambush or garattí nili firing cúru goijje. Ze dugun iyót mara aiccé, hé dugunore zobordos maijje hoódde yián fúna giyé, lekin yián ammare aijjó sóthik hóbor fa no za, lekin doromoro maijje. Sáte sáte bái báiye hóbor yián yó dedde ki, hoódde mane ki 2 din yáto 3 din, maybe time hono exactly hono tara fix no gore, jong uggwá goribar asé en hoór. Dua goriyo, zane biyok, añárar báinde aziya dinor hátile, koumor hátile, hár wokto kurbani der. Toi taralla dua goriyo. Toi dusara hotá óilde mor báin ól, añárar uggwá bái, beci añár uggwá hás boro bái, Saudi Arabot mara asé, zibar nam niki Abu Muhammad bái. Toi beggúne dua dorhás goijje tañí. Toi beggúne dilottú dua goriyon, Allaye tañre cifa ata goribálla, Allaye tañre hayat de fán, tañr bibi baccare wapes Allah pake tañre milai de fán. Dua goriyon, lamba umot dibálla dua goriyon. Aró zedún beramme asé beggúnolla dua goriyon, mor báin ól. Toi iín óilde mor báin ól, aziyar hóbor niya, ere arekkán Pakistanot mare, takriban Islamabadot mare acanok cukkubar jumat mare blast, mosjidot mare asimbit strike óiye, blast óiye. Toi injury óiye, manúic gayel óiye, cóhid óiye. Pakistanor ekkán hóbor riya mosjidot mare. Toi yar fore mor hozorot ól, iín beggún aziyar hóbor. Toi ziín niki Iranor giya asé, misail ókkol asé. Toi misail igín yó takriban etiya second round of Iran US talks unclear. Toi ítara ehón maybe añí video ibá furaite furaite óite fare tara dusara part or banaile banait fare video. Toi ere to aijjó dusara part or mare to aijjó Twitter or mare no aiyé niya. Toi incállah. Toi dua goriba mor báin ól. Allaye mane ki hotar uore mosola hól ói zago fán riya. Toi hoti siyo apuna ziddin mara aziya yó de 10-20 házar foijjonto óibo. Tar public ókkol, civilians ókkol protest goredde riya Gazar edde Iranor lai. Toi ehón to tara lorai goribo niya, Japan mare, e civilians be duk faibo dua. Toi yar fore mor báin ól, añí eddurór mare céc gori diyum niya, fura ummoti muslimor lai. Toi añárar Arkanor mozlumor lai dua goriba. Ziyót asó, Allaye onora beggúnore hefzo amanor sáte rakók. Allah taala añárar raitor guná, dinor guná, zani goijjé de guná, nazani goijjé de guná, hár gunáre Allah toba goribálla toufik enayet formok. Allah pake añárare maf ata gorok. Ar zedún báinde duar dorhás goijjé, Allah pake fottí báindor jaiz aramanore kobul ata gorok. Toi zedún báinde dinor lai, hókor lai, right or lai hátiyar dóijje, Allah taala tarare yó Allah pake mane ki asmani zobini modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Toi onorar beci rahmot, mor báin ól, time beci ói giyé de sebo, añí continue goriyóre giyan gorí dua. Toi naraz no óiba incállah. Next part ot mara añí onorare incállah, live ot mara aiyóre incállah muka diya zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.